Şimdi öksürük hakikaten çok can sıkıcı olabilir. Özellikle gece tuttuğu zaman hakikaten uyku kalitenizi de bozabilir ve bunun sonucunda da kendinizi daha bitkin hissedebilirsiniz. Bağışıklık sisteminiz daha da düşebilir ve basit bir öksürük krizinden sonra grip, arkasından ciddi bir solunum yolu enfeksiyonuyla da karşı karşıya kalabilirsiniz gerçekten. Şimdi öksürük neden oluyor? Esasında biraz onu bilmemiz gerekiyor. Onu bilmemiz için de solunum sisteminin nasıl çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz tabii nefes alırken her gün işte dakikada 16 ile 20 kere nefes aldığımız için bunun farkında da değiliz. Ne zaman bir problem ortaya çıkıyor, o zaman nefesteki problemin biz de farkına varıyoruz. Şimdi normalde biz nefes aldığımız zaman havayı ilk olarak burnumuzdan alıyoruz. Burnumuzun içinde hava hem nemlendiriliyor hem de hızı ayarlanıyor ve temizleniyor. Çünkü o burnun içindeki kıllar ve işte salgılar o havanın tamamen temizlenmesini sağlıyor. Temizlenmeyi sağlıyor çünkü eğer benim solunum yollarıma yabancı bir cisim girerse burada istenmeyen bir şey aslında bu. Yani yabancı cismi benim vücudum istemiyor. Bunu sağlamak için solunum yollarının bir mekanizması var, koruyucu mekanizması var. O da bakın şu. Şimdi burada gördüğünüz gibi solunum yollarını sanki böyle halı döşenmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu halının da tüycükleri var ve bu tüycükler sürekli hareket ediyor. Bunun amacı da içeriye gelen istenmeyen maddeleri dışarı atabilmek. Şimdi dışarı atacak, tamam, halının tüyleri böyle dışarı doğru atıyor ama eğer kuru olursa bunu yapmak daha zor olabilir. O yüzden bu hücrelerin içinde bir de salgı yapan hücreler var. O salgılar da böylece hani halı gibi, halı örneği verdik ya, oradan devam edeyim. Halı gibi nasıl siz halıyı süpürürseniz tamam iyi güzel de ama bir de yıkamak farklıdır. Hani yıkadığı zaman da o bütün istenmeyen şeyleri dışarıya doğru süpürüyor. Ama özellikle bazı yabancı cisimlerin buraya temas etmesinden dolayı vücut bunu bir an önce dışarı atmak istiyor. O yüzden yaptığı şey aslında şu. Ben diyelim ki bir nefes aldım, bir herhangi istenmeyen bir şey mesela boğazıma geldi, öksürdüm ve solunum yolunda bu istenmeyen cismi dışarıya doğru fırlattım aslında. Hatta o kadar hızlı atıyorsunuz ki bu öksürdüğünüz zaman dakikada atma hızınız 80 kilometre bölü saate denk geliyor. Yani saatte 80 kilometre. Araba kullandığınızı düşünün. 80 kilometre ne kadar hızlı? Hapşırdığınız zaman bu 150 kilometreye kadar çıkıyor saatte. Dolayısıyla çok yüksek kuvvetle atıyorsunuz. Çoğu kez öksürük aslında bir refleks, yani vücudun kendini koruma mekanizması. Dışarıdan yabancı bir şey geldiği zaman öksürerek siz onu dışarı atıyorsunuz. Bazen de isteyerek, işte boğazınıza takıldı. Öksürük öyle bir şey ki, şimdi boğazıma mesela solunum sistemime yabancı bir cisim girdiği zaman direkt olarak benim sinir sistemim etkileniyor. Derin bir nefes almamı sağlıyor. Sonra benim burada epiglot dediğim bir şey var, kapı var. O kapıyı kapatıyorum. Göğsümün içindeki basıncı iyice arttırıyorum ve ondan sonra bir anda havayı, akciğerlerimin içindeki havayı boşaltıyorum ve dışarı atıyorum. Buna mesela işte yabancı bir cisimde neden olmuş olabilir, polen de neden olmuş olabilir, alerjik reaksiyonlar olabilir, boğaz kuruluğu olabilir, bakteri enfeksiyonu olabilir. Şimdi bu slide önemli. Neden önemli? Çünkü bir öksürüğün nedenini anlatıyor. Nasıl toparlamamız gerekiyor ondan bahsetmemizi sağlayacak bize. Örneğin alerjik reaksiyonlar. Şimdi öksürüğün nedeni alerjik reaksiyonlarsa o zaman alerji ilaçları fayda edecektir. Ama mesela bir bakteriyel enfeksiyon varsa, yani bir bakteri enfeksiyonu öksürüğe neden oluyorsa o zaman benim bununla mücadele etmem gerekir. Diyelim ki boğaz kuruluğu, yani çok basit. Şu anda mesela kış gelmeye başladı, yavaş yavaş doğal gazlar yanmaya başladı, evler ısıtılmaya başladı. Ne oluyor? Evin içindeki havayı kurutmaya başladık, nemini ortadan kaldırmaya başladık. O zaman diyeceğim ki eğer boğaz kuruluğu nedeniyle öksürüyorsanız burada odayı nemlendirmeniz gerekiyor. İstediğiniz kadar siz işte mesela alerji ilacını alın. Şuruplara gelince şunu söylemek lazım. Aslında öksürük şurupları kısmen faydalı oluyor ama hani pek çok çalışmaya baktığınız zaman aslında öksürük şuruplarının neredeyse plasebo kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Plasebo neydi hatırlayalım? İlaç olmayan ama ilaca benzeyen madde, çalışmalarda kullandığımız. Yani hani
kullanmış ve kullanmamış olmak arasında öksürük şurupları açısından çok fark olmayabilir. Çocuklarda bu biraz daha farklı. O kodeinli şuruplar falan biraz daha toparlayabiliyor. Şimdi nedenlerine geldiğimiz zaman solunum yolu enfeksiyonları öksürüğün en önemli nedenlerinden bir tanesi. Şöyle arka arkaya devam edelim. Bunun yanı sıra mesela akciğerin sönmesi diyoruz. Ne demek? Normalde bizim akciğerimizin etrafında bir zar var. Bu zar böyle 2 kat ve sürtünerek bizim akciğerimizin genişlemesini ve rahat etmesini sağlıyor. Ama bazen bu 2 zarın arasında hava birikir. Hava biriktiği zaman da akciğeri, bu tarafta kalan akciğeri söndürür. İşte öksürüğün önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Yani sadece ben öksürüyorum deyip geçmek doğru değil. Uzun devam ediyorsa mutlaka devam etmek, doktorunuza gitmeniz gerekir. Bunun yanı sıra bazı kanser türleri de öksürüğe neden olabilir. O yüzden özellikle hani baktınız ki öksürüğünüz 3 haftadan uzun devam ediyor. Mutlaka doktorunuza gitmeniz gerekiyor. Reflü veya kalp yetmezliği mesela en basit öksürük nedenlerinden bir tanesi. Basit derken hani atlanabilir nedenlerden bir tanesi. Biraz önce hatırlayın, bir izleyicimiz sormuştu bize, nefes darlığına neden olabilir mi kalp hastalığım diye. Evet, sağ kalp yetmezliği de başladıysa öksürük de mesela en önemli bulgulardan bir tanesi olabilir. Veya sinüzit olabilir, reflü olabilir. Astım, böyle hızlı geçiyorum şimdi hepsini. Bunların hepsi solunum yolu enfeksiyonları. Bronşitler ve elbette bazı tansiyon ilaçlarının da öksürüğe neden olduğunu biliyoruz. Ve her türlü ilaç öksürüğe neden olabilir. O yüzden kronik bir öksürük özellikle yeni bir ilaç başladıktan sonra ortaya çıkıyorsa mutlaka doktorunuza gidip ya bakın bu ilaçtan sonra bende bu başladı demeniz lazım. Çoğunlukla burada ortaya çıkan öksürük kuru öksürüktür. Yani balgam çıkarmıyorsunuzdur. Eğer balgam çıkarıyorsanız, balgam yeşil sarıysa o zaman altında yatan neden büyük ihtimal bakteri enfeksiyonlarıdır. Onu da hemen altını çizelim. Peki ne zaman doktora gitmek gerekiyor? Şimdi önemli noktalardan bir tanesi bu. Kanlı balgam ortaya çıktıysa, yani öksürdüğünüz zaman çıkan balgamda kan görüyorsanız, çok aşırı öksürdüğünüz zaman, kendinizi çok zorladığınız zaman ufak tefek damarların çatlamasıyla beraber balgam kanlı olabilir. Ama özellikle çok efor sarf etmediğiniz halde balgamınızda kan görüyorsanız burada mutlaka doktora gitmeniz gerekiyor. Altta yatan ciddi bir akciğer enfeksiyonu veya bir kanser gibi gelişim söz konusu olabilir. Sarı yeşil balgam varsa beraberinde de hatta bir de ateşiniz çıkıyorsa bu noktada mutlaka dikkatli olmak gerekiyor. Nefes darlığı eşlik ediyorsa, göğüs ağrısı varsa ve yan ağrısı varsa, yani öksürük tek başına değil, kuru bir öksürük değil, prodüktif yani balgam üreten bir öksürükse ve başka belirtiler de beraberinde varsa mutlaka doktora gitmeniz gerekiyor. Ama diyelim ki hani basit bir öksürükle karşı karşıyasınız. Neler yapılabilir öksürük için evde? Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi öksürüğün biraz önce ne demiştik başında? Neden olduğu çok önemli. Yani öksürüğü sizde başlatan şey ne? Alerjik reaksiyon mu? Eğer alerjik reaksiyonsa o zaman bir göğüs hastalıkları uzmanıyla, alerji uzmanıyla görüşülecek ve alerji için ilaç başlanacak. Ama kuru bir öksürüğünüz var. Akşam da mesela işte yatıyorsunuz, uyku kalitenizi bozuyor. Yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi bitki çayları bence. Özellikle bitki çaylarında hani çok sıcak değil de böyle ılık içmek bu çayları. Ihlamur mesela iyi bir seçenek olabilir. Evde mesela zencefil varsa bir ılık bir suyun içine zencefil atabilirsiniz. Bu hakikaten oldukça güzel bir öksürük ilacı gibi çalışır. İçine biraz bal atılabilir fazla olmamak kaydıyla, biraz tatlandırmak amacıyla. Bu tür bitki çayları öksürük kontrolünde bayağı iyi bir kontrol sağlıyor. Tabii ki biraz önce söylediğimiz gibi eğer evde artık ısıtmalar başladıysa ve evin ortamının nemi kaybedilmeye başladıysa evin havasının nemlendirilmesi önemli. O sobanın üstüne, kaloriferin üstüne bir bardak su koymanız oradaki nemi biraz daha arttıracaktır. En kötü ihtimal yapabileceğiniz şey sıcak bir su alıp onun buharını almak olabilir. Eczanelerde satılan bazı buğu terapileri var. Onları da tercih edebilirsiniz. Belki üzerinize şöyle bir havlu alarak o nefesinizin kuruluğunu ortadan kaldırarak biraz daha rahat bir geceyi sağlayabilirsiniz. Başka bunun dışında ne olabilir? Mesela geçenlerde Harvard
Üniversitesi'nde yapılmış bir çalışma vardı. Acaba anneanne babaanne ilaçları, yani bizim hani koca karısı ilacı dediğimiz ilaçlar fayda ediyor mu? Evet, özellikle tavuk suyuna sebzeli çorbanın üst solunum yolu enfeksiyonlarında ve öksürükte faydalı olacağını gösteren bir çalışmada vardı. Onu da hemen hatırlatalım. O yüzden mutfaklarda isterseniz bunu bir çözüm olarak düşünebilirsiniz. Tek bir soruyla bitirelim. Öksürüğü bastırmak doğru mu? Eğer öksürük bir refleksse, bir bakteriden veya işte başka bir yabancı cisimden kurtulmak için ortaya çıktıysa bastırmayı sevmiyoruz. Ama tabii ki gecenin köründe uyku kalitenizi bozuyorsa o zaman öksürüğü bastırmak en azından kontrol etmek ve gece uykunuzu toparlamak adına doğru olabilir.